Terinkandaano an haqqe toxo. Kuɲinda yi wori, wori fo laxe mu ken kano continue. Alhamdulillah. Annabi ɲimmun dango kane, xeyfarun dango kane. I ri la jarabiyen geben kita duna. I me kisi hadamarenmun toranŋa. La, i me kisi hadamarenmun toranŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala, xeyfari legere be geri, hay me da qissa mugu a sira nabawiya. Allah faren siranŋa, a geri tora be kita Makka yi. Makka dangi falari Madina, mi tumawo. A geri waxati be Yahude ni beni ga Madina, a do munafiqini. I geri kittun kini me. Sere su ga du munafiqi an maxa, an qabilan noxo, a ga an torono, a ga an kunjabene, a ga an pali maxan batta, a ga an ŋure kutunu, a ga an misana, a ga an sabotene, a ga an monondini. Sere su ga du an qabilanŋa, kumme wono, soro be ni ga an bonondini an qabilan noxonŋa, kumme wono. O na Allah ɲagana, Allah gana muɲe togoda, xa nanti hadamarenme ŋorni duna nan daga, seren nta an torono la. Zulmul aqaribi, zulmul aqaribi huwa ashna'u naw'i zulm, wa asharru naw'i zulm. Tintallenmon tora, tintallenmon tora, sumpallenmon tora. I toɲoŋunde, an jikken ga sere be ni tora, ken ɲa bononta duna seren cu toranŋa. Ken ɲa bononta duna seren cu toranŋa. Wande ŋa nan toro. A tora, a toxenti tintallenma baka. Goliɲallenma ge nan toro. A toranti sumpallenma baka. Sumpallenma ɲa tora nan xoro hadamarenmen kamma, nan xoto hadamarenmen cuwa. Taxallenma be an da tintenŋene a ga nan toro a yi di kanŋa. Xa sumpallenma ŋa nan toro a yi xotono de. Taxallenma be an da ganti metu. Dambe ma hakofu, ma taxallenma. A genin toro ni ɲokunŋutu na jambandi na toxono. Allah fari sallallahu alaihi wasallam. A di toran damben cu wori Makka, a ra wori Madina, a di wori sumpallenmonŋa, a di wori ditallenmonŋa, a di wori latallenmonŋa. Ken ɲa ni hadamarenme Allah nti kisini abada. Allah nti kisini sere su toranŋa, an do sere be gi kefi. Allah nterini duna nan daga hadamarenmun ga nta an torono. An kisini toranŋa kammo, i ga nan toro mexi toro, i ga nan ka mexi ka, i ga kebe ɲana maxa tugiya. Allah subhanahu wa ta'ala to ɲampame maxa. O nan ceberi soro wure soro be ni gedo toro. O na muɲi soro wure soro be ni gedo toro. O na yampa soro maxa soro be ni gedo haqqu bonondi. I ti jama worni yawmal qiyama, i ga na giri xaburanŋa, i na sirati kille laga ma aljanna laqe, Maliki Ridwan, a na killen bakkuti kane. Aljanna xarlenmen ga yugo be maxa Ridwan, melika be maxa Ridwan. A na ti a telle mina, ayna tazhabun? Hakun telle minne? Ma nusiba al mizan, wa ma nushira suhuf. Xencendi fo mi yan xa finanu. Hakita beni mi bogume hakun tele minne. Nanu aqwamun, o kuni soro ayi, wa nanu jama, o kuni jama ayi. La nantazuru suhufan wala mizanan. O ku hajunti kitabe na bogume, o ku hajunti mizani na bogume. Alam taqra qawluhu ta'ala. Maliki na ti danŋa hakuni koyi. Ni mane xara mane diga mene haga hama hagarin dalile hujja yere. Wa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri hisab. O kuri soro ayi duna noxonŋa. Soro ɲo toran damben cu ɲano ga muɲini. O kuni soro ayi duna noxonŋa, roxen damben cu da su muɲi. O mi tambo tuga de. O kuni soro ayi, sorondo haqqu monondi. O di, o da su kini Alla yi, o mi tambo tuga. O kuni soro o gana yangon deberi, o na astaghfirullah ngeben deberi. O na tubi kata Alla yi joye. O kuwani Alla gano ko, o na Alla tiga, o na Alla kufa, o na Alla mama kamma. O kuwani la jarabiye ŋono kita o ga seberi na kamma. Alla di layidu ŋuto danga nanti lenki o gana ri, o dangineya. Korosinde to kamma, tirindinde to kamma. Melika nati danga, ادخلوها بسلام، لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. Xaro aljanna noxonŋa ti kisiye, sunayen ta hada lenki, kannen ta hada lenki, hari lenki jigi. En terin kanda, an be gin terin kana yugondo yaxare. Suno ngebe ndan kita yampa. Toxe ngebe langa yampa. Diminna ngebe langa yampa. Soronda ŋaxe mbonondi yampa. Soronda loxo yampa. Soronda ndeberi yampa. Soronda korte yampa. An xallen payi soron maxa yampa ɲaxe ŋoy. Nan ŋaxe mbonondi. Tonŋun payi bara ŋan tonŋu gare ɲani bara kono. I ga me yaxun payini. Alla ti kuɲa danga Qur'ane noxonŋa, yala kanna soro ɲama kanin ke Alla yi. Kuni soro ayi, i dunŋe i na Alla butten kita, Alla butten xobo soro dunŋeyenŋa. I di Alla dunŋe muri ɲa soro ɲa dunŋe muri, i maxa kono Alla yi konu soro ɲa yi. I di soro dunŋe muri, ma Alla dunŋe muri. An ŋe ma Alla dunŋe muri, an bire ke a mi fo siranŋa, an banŋe duna a mi fo siranŋa, limana ntanŋa duna. An ŋe ma Alla korosi, an ŋe soro ɲa korosi, limana ntanŋa de. Bange mana ntanŋa de. Tege mana ntanŋa de. Bire mana ntanŋa. Ali manne duna an ŋe ma Alla korosi. Alla be geri kammun taga, geri ɲiɲen taga, tunka lazimu, tunka dere. Tanke be de toxoni kebi. Bane su a da yo ken paga manjoxi. An ga na ti Rahamanu, a dangi nonŋa. An ga na ti Rahimu, kundu ɲani. An ga na ti Saburu, an ga na ti Hakimu, an ga na ti Alimu, an ga na ti Azizu, an ga na ti Jabbaru, an ga na ti Xafuru. Alla ni kenŋa. Alla nemandi fofo baga duna noxonŋa, an ga na i kasonŋa, fayi nema yugo an ga no. Alla ga fayini nema. Alla ga sumu, timen cumbunu nema. Alla ga sefene nema. An kitten ga yonkene nema. An tanga yonkene nema. Alla ga tele, an ga yigene nema ɲani. Alla ga tele duda joxe nema ɲani. Alla ga tanjini duda nema ɲani. Alla ga du sorondini nema ɲani. Alla nema ngi be ɲana hadamaren me de, a ga na jate, Alla, a ga na yirige, Alla nta jatan, Alla nta jatene na xempa. An ga kebe kempe, an ga lixiye kebe kempe ti torayi. Keni Alla dan lagaya nan payi nan xence, duna ni xence ni kaɲa. Imma nan jare biti janguro, imma nan jare biti xote, imma watte, imma remme, imma kide, imma nabure. A di ke su ko Qur'ane noxonŋa. Kanun naranŋa. Mallay, mallay yillene kati ke Alla yi. Mallay sagene kati ke Alla yi. A su ni nema ɲa, a su ni xeeri ɲa. A kota banen cunanda junubu xafire ɲa yi. A kota banen cunanda aljanna, an ga na muɲa, an ga na seberi. An ga na tu nanti Alla ro kuto ɲani. Soro ɲando sama ɲiɲe ke kamma, i mi daga me kita de. I bire, i bogu duna, i mi andiri ni taga, i mi kani taga. Xiri Alla gaccen tanga, an ga na Alla komon gaccen tanga bane, an da Alla gaccen tanga. Xoron ke na Alla yi. Question fillande. Soro be ni ga taxalle man torono, a do sumpun xalo na suɲa bane wara suni toraɲa. An ga do sumpu, sumpun ti danga sukke do sumpu bate, Alla di sumpu doro. An ga na sumpun cole, an di soli ta Alla ya, amma soli ti sere. Amma soli ti nabure, amma soli ti gode, amma soli nanti sere na, sere nan tuga, an di soli ta Alla subhanahu wa ta'ala. Alla silatu rahimu mulla. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti sumpu, sumpu solla lona aljanna, sumpu kuta ŋorono jahannaba. Keni fi xoredi. Hadisa yugo yi kono. Yogo na ta hadisu daifu ɲani. Yogo na ta hadisa yi mefe. Nanti kota yugo. Yogo na ta hadisa sahante fe. Alla faren ti jamandanga. Sere maxa taxu din batte, sere be giri sumpu kutu. Yugo yugo giri. A bogu jama ke. A ɲi ma jaman lege palle a giri a daga. A daga katu ko saxa tugunni. A ti li katanga ya, lenkindi digame mugu, ke ɲani ɲi landi katanga. N cumpu ɲaana ŋa, n dangu butu me, n cumpu ɲaana ŋa n bara ŋa. An na yampi maxa. A ti ɲampa maxa tallay. An xa na yampi maxa. Saxa tuguni mani me mani men du. Gide lemmu ngi beriya, faba ɲaxu mani me mani men du. Tey lemmu ngi beriya. Bayi mani me mani men du, gida ɲugu lemmu ngi beriya, gi beri di remmu ŋa. Koni xoron ceberi. Duna ɲemeni ya de. Foyo kane de. Kebe go kane a xore ɲani. Kalleli mawtu, Alla tagande a mi kalle me taga de. Soron daga i meri. Ayi. Soron daga i meri. Xori tu nanti fo wono. An ga na daga ku ka legeru gondan xannin tono, soxo xannin tono. An ga na kuɲindi seren ta ɲumu. Kun xa ɲoxo an ke moxo ɲa, an ga ni kuɲi na sefe i na masala. N ga sefene moxo be, n sefene kundu ɲa yi. Kebe geri kita an na tu nanti fo ani, fo xore ɲande. Ferdeli ɲani. Adamarenme su kamma ferdeli ɲani. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti sumpu solle. A ta yi sere ɲiŋu yin putunu. Tuwano nda tafsiru ɲa futiyen pe xo 30 sine ɲa, 40 sine, 50 sine, 60 sine. La, bere ke lono wuyi ke an palle, an curoye ke, a baraje ke, Allah subhanahu wa ta'ala, kota so an ken barajen dubulene, an wuyi ke futunte ɲani. Bere ke ne xa fuɲeyi. Aljanna liŋi dunay de. Xoron ke na layi. Xoron na sumpu korosi. Xoron na sumpu ni pay kani noxo ŋa lenki sumpun cukuti. Debu noxo ŋa sumpun cukuti. Sumpalle mon pay gunne noxo ŋa. I barameya, i butumeya. Inti me kuɲini telefon li na nondi. Telefon li na xotondi. Telefon li na sumpu kutte nondi. A ri na sumpu sollen xa nondi. An ga na telefo ke wutu ti xeeri ya, na xeeri kiɲa ŋa. An ga na wutu a nanti ɲa dan pogun bogu. Lay fo su ɲaana sere yaxen ti ŋa. In lam takun tarahu fa innahu yaraka. An ga ma Alla wore, Alla yaxen ŋa ŋa. Ihsin ila man asa ilayka. Sere be gedi bone ɲa ŋa, an na tuga fo sire, wa sil man qata'aka. Sere su gedan kutallen maxu, an na tofullen maxu. Sumpu sollen posu, sumpu kutey de. Sumpu lenbure, an posu sumpu lencire. Xa bane su ni giji me ɲa kata. Saxen pabe na ŋa na digamen joppa giden do waxini naxa ŋa. Ganni meren noxo ŋa xoxone lanti yimme ŋutu a ga gide fayini a ga jabini. Sasa ni gide ɲagana i dungene xoxone ɲani giji men kata. Na sababu ɲa jiban pakka ɲan dolari ŋono. Dolari ŋono, ere ŋono, sefa ŋono, kani ŋono. A ro avion ni noxo ŋa mobili ni ŋi sikki. Duna di marasa. Al ghurur. Darul ghurur. Duna ni marasanden kaɲa, fitinan kaɲani, jarabiyen kaɲani. O do xonno xotenŋu do me Ibilisa kiye mumadi gollenŋu me, wuro mumadi gollenŋu me. A wo do sumpuni ŋa, i do xatini ŋa, i do yaxalle mo, i do wuyalle mo, a i do taxalle mo, a i do goliɲalle mo. Hadamare muncu fitine. An do sere su ga na taxu, a fitine na, a na fitine mage debere ŋutu taŋa. Ke ɲa sumpalle maw, ke ɲa sere be an tetu, ke ɲa sere be an ŋutu. Taxen na xoto mage kiɲo na me deberi. Taxen na xoto mage kiɲo na me kiɲa polisiya. Duna legeren taxu mancu ɲana, Alla ga no kisi, Alla ga no tanga. Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ri ke su ko, sado kalle ga rini, sado duna ga gilli. A ti duna gillen taxu mance yugoni kanniŋa. A ti hadamaren mun ga balla meya, sondomun na bara meya, yurumande na roxo, seren taxa hinnene meya, bane su i taxun ni kapalle ma ɲagundugu, xa do bire ke fayi. Bane su i mulay na fo mugu nanta yagu lenki. A na telefon ŋutu a na kiɲandi. He, he, kebe gedi fulane kita ha matu aba. Ayo matu. A ya noxo ŋa lenki. A ya noxo ŋa lenki de. Ha. A getinti ke a wori yaxe mulla. Ma gedi wori yaxe. Allahu akbar. N sumpalle mo, n xatalle mo, n mare mo. N terin kandano. Duna bono de. Duna bono. Duna bono, duna bono, duna bono. Yurumande ɲeme duna noxo ŋa. Hinne ɲeme duna noxo ŋa. An ga na sumpalle mon naxan pa, an tini ke ɲa bureni. An ga na taxalle mon naxan pa, an tini ke ɲa bureni. An ga na yaxalle mon naxan pa, an tini ke ɲa bureni. O teŋeni minni. O wanqini minni. O salanqini minni. O kawana minni. O sikiti minni. O tele minni. O tele minni, o teŋene minni. Daga noxuntoyi, teŋe noxuntoyi. Allahu akbar. Daga noxuntoyi, teŋe noxuntoyi. O nte to ga ɲaana moxo be. O le seme de. Alla ga na hinnoyi. Xa nanti hadamarenme na kisa hadamarenme toranŋa, a xote ɲaani. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti silame be ga ɲaana silamini noxonŋa i ga torono. A ga muɲini tora ke kamma ta Alla ya. An posu silami be gi butu. Nanti soron toranŋo bo nan daga duran noxu taga nan ci a bane. A ti silami be ga tora muɲina an posu kenŋa. Xa soro yogoni taxalle maxu fitina ɲaani, balawu ɲaani, jahadu ɲaani. An mi sebera nan dina ɲa bonondini. Alla farendi muranga fitina nan dina ŋa noxu su maxa taxuno. Sahabani ni ke ɲa kamma, tuwanon cu ni ke ɲa kamma. Sere su gan fitina nan dina ŋa na lato baka kamma ŋa. Wori al fitnatu ashaddu min al qatli. Fitina ɲan xoro kerinde ŋa, Alla di ken ko Qur'ani noxo ŋa. Seren nan keri, a yan ne serenge dan fitina. Fitina ma ɲa de. O ko fo ke xoto lenki. A ɲa fitinan ko fo ŋa. A ɲa lesemen ko fo ŋa. A ɲa hammin ko fo ŋa. A ɲa kannen ko fo ŋa. Naburen ga na sere be maxa. Soro na kena ŋa, soro na yaga ŋa. Soro nan diga muntarinka. Haran toŋonde soro ŋa na kebe wore lantu kono. Tunka ɲugo yugo di jamangarini. A gardinu ŋono, a sordasinu ŋono. Yugo yugo i dangini miskina ɲa ti fulane, an do ke waxati. I ti ke sago de. An na tunka ɲugon xiri toxo gardinu ŋuruti i tela raga ti dawo xari wara. A girin xiri tin toxo ŋa mana ɲaani. Xari wara nan tereni nana sigin kani. A sigi tunka ɲugon kani. A ta n butu a ba, an gardini n butu a ba, an korosindanon butu a ba, an namini n butu a ba, an ministrini n butu a ba. An jaman butu a ti n dan xirintan toxo ŋa, sere be ga n posa ŋa kota su. I ke ken xili ken toxo ŋa, i ti ni Allahu, i ti ni Arrahmanu, i ti ni Arrahimu. Alla an pesa ŋa, Alla ge duna be taga duna, Alla an posu duna yi. An ke na Alla tege fo buce ɲa duna n xora ŋa, kamu ɲa n xora ŋa. Melikannu an ti baka, an ti ji baka, an ti fanke baka, an ti yimbe baka, an ti kalle malakul mautu baka. Ku su ni Alla makhluqu ni ɲa, Alla tege fo ni ɲa ni ku. A tande Khaliqu ke wori Jabbaru Azimu bane ke Ahadu Samadu. A ti kota su i ga ra sali na ti Allahu Akbaru. Yali i nan xawa, i ga ra Alla xiri ti toxo ŋa, i ga nan ken xiri tan toxo ŋa fo bure ɲa ni ba. Tunka ɲugon cigi, a ya ganjin boga tilla. A ti fo bure fe. A ti zidni, a ti fo ke fi maxa. A tandi worde. A ti soro be ni geran cama ke place ya i ni minne koyi ŋa. A ti gardi ni minne. I xusuru ni minne, i kompo ni minne. I naburu ni minne, i yaxu ni minne, i remu ni minne. I toxo ni minne, i dawla ni minne, a ti sanku. A ti Alla geri kebe kini Sulemana, ma me kina ŋa ti tonŋu. Sulemana bun Dawuda. Xa da Alla tiga waxati su a ga na nema wori magi sujudu Alla da na Alla barkan soxondi. Na Alla mama na duwa duda ŋa, na duwa i sara non pili da ŋa. A mi yada, a mi bow, a mi sanku. Alla ga na xeerin kina ŋa, a na do Allan kannen kina ŋa. Alla ga na neman kina ŋa, a na do Allan kannen kina ŋa. Alla ga na naburen kina ŋa, a na do Allan kannen kina ŋa. Naburen di serege be fesaxindi de. A di yogoni ɲa murunda buru, har sa i ga fini haramu ɲa murunu kapa halalu ŋa. I nti hinnene miskine yi, i nti mi hinnene miskine xalle ya. I nti hinnene gigire, i nti hinnene gigire xalle ya. Kinan kalle nga sere be ni ya, i hinne, i nti hinnene ku ŋa. I profite na i na kun xalle ŋutu, i na ke fe xalle maxa. I na ke fi i du maxa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti ya ibna Adam, an da hadamaren me worde. A ti hari Alla ga na xaren do xolen do fanŋen ɲa ɲa nabure na kini hadamaren me ŋa. A ti hadamaren me i na tana Alla na me tana ke fi maxa. A ti fofo nta hadamaren me ya ko mboton pilli faka. A da laqe ma xaburan dore. Adama na tan xore ɲandi. Ken palla a da dan, Alla dan ku. An nan xawa Alla komon kunu. Alla dan ku a dan gata yawo. Xabila ke su, a na yugu bane wutu xabila ke, a na xabila ke su wori sexen kine. Sumare nin kan bane yani, Kamara nin kan bane yani, Jabra nin kan bane yani, Dambele nin kan bane yani, Terewore nin kan bane yani, Sise nin kan bane yani, Ture nin kan bane yani, Dukure nin kan bane yani, Jawara nin kan bane yani, Fofana nin kan bane yani. Alla dan jaribe, a dan gata, a dan payi. An na tu nanti, Alla di fo kiɲi ŋa da ma kiɲa sere. Nabure ke na mexin bowundi, a na mexi ɲadandi, Alla di ken ko Qur'ane noxo ŋa, a ti nabure ŋi sere ɲadandini, a yan bowundini, a yan cankundini. Alla nta nabure kine, nabure be go bowundi, na go yadandi, na go sankundini. Nabure be go toxo tabi'a ŋa. A goto xo sure ŋa, o na la ɲaga ken naburiya. Sere gabe di nabure kita yille, a digan xannu ɲille, a ɲa moxoni ɲille, an taxa sumpu sollo ti moxo, an taxa gaccini. Digame be ga gema la xani ke ɲa kono. Saxen taxa dorene, faben taxa dorene. A digame ɲa legene, o nti fulane duku. Hara ga na ɲi sere be ga n posu ke ŋa xabila noxo ŋa de. Ma, a ga na ɲi naburu gume ke gini fasiqu ŋa, ke fasiqu an duguni de. A digame ɲa legene. O ku ɲa naburu mbatano, maxa ɲa la mbatano ke. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti kiye worni. A ti motonu, a ta gange be ɲana naburu mbata ɲen taxa la bata. Abudu dirham wa dinar. O ga naburu ɲa bata. O ntaxa tonŋu koŋono. A geri tunka ɲugo ŋaju tunka ɲugo ta andi tonŋu ko. A ti andi kun soro wari kubeni gi dangan kani. I tunka ɲugo a xun sege waxati be a ta Allah di yanqandi kembire dore ŋure. I toxoni ngi sege waxati be dangun timi nanti a fulane di a karaba ka dunayi. A ti nan toŋono, an nan kono duna, an nan kono kubeni gan kara ŋa, an nan ŋaxilen toxa ɲime. I maxa n jamba, i na maxa nene. I na maxa dundara xurancondo me ŋa, i maxa sankunta xurancondo, i maxa labogancondo me ŋa. Allah dan gata na ɲa tunka ɲuga dan payiya de. Tunkanin tunkan na Allah, malikul muluku ken na Allah. Yawmal qiyama Allah antini dudanga limanil mulkul yawm. Lillahil wahidil qahhar.